Раҫҫейре кашни ҫул илӗртӳллӗ паллакан хулана суйлаҫҫӗ. Сасӑлав «Раҫҫей хули» халӑх суйлавӗ сайтра иртет. Сасӑлава регионсен тӗп хулисем хутшӑнаҫҫӗ. Проект сайтӗнче хуласен историйӗпе тата культурипе паллаштарнӑ. Архитектура палӑкӗсемпе паллӑ вырӑнсен сӑнӳкерчӗкӗсене те пухнӑ кунта. Чӑваш Ен тӗп хули сасӑлавра пӗрремӗш пырать. Шупашкар хальлӗхе 253 000 яхӑн сасӑ пухнӑ. Республикӑри кашни ҫыннӑн тӑван хулана пулӑшма май пур. Талӑкра пӗр хут, пӗр IP-адресран сасӑлама юрать. Аса илтеретпӗр, 2013 ҫулта Шупашкар пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Пӗлтӗр вара виҫҫӗмӗш пулнӑ. Ҫӗнтернӗ хула Раҫҫей халӑх символӗ пулса тӑрӗ.